Mālō Siona. Mālō. Sai, ka hoko atu ki he tauʻolunga ni ʻa e tama mokopuna ko ia ʻa ʻInoke, Faifekau ʻInoke Sulungapō. Kole mai e faifekau, ʻoku ou loto fiefia pē ke kau ʻi he ngaahi fakamiʻi ʻo e ʻaho ni, ʻi he pō taimi. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau loto. Kole ke u fakamalumalu atu, ka fakatapu kuo kamata ʻa e tātānaki. Ka muʻa mo e ʻOtua ni fakakakato atu. Fatongia e houa ko eni. ʻI he fatongia ko eni ko e fatongia Kasiʻaho Nāsaleti, ʻa ia ʻoku taki ai e Faifekau ʻInoke Sulungapō. Ko e ʻaluʻaga, ʻoku ou mālō mai pea mo e taʻahine tauʻolunga, ʻo fai e fakamiʻi ki he houa ko ē, ko e malanga kau tau atu. Sai, tatali mai, mai, tauʻolunga mai. ʻOkē, ʻa taha kuo mole haʻo kiʻi telefoni, ʻe kiʻi kolo mole ni kuo ʻalu mai. Kapau ʻoku ke fakaʻamu ʻoku mole haʻo telefoni, pea ke kātaki ʻo fakafuʻutaki mai. Ke maʻu atu telefoni na, mo e tā mai. Ke ke ʻilo ʻoku mole haʻo telefoni. Mālō, kātaki, tānaki pē ʻetau pale. Ko e telefoni ko eni naʻe ʻalu mai. Ko e tokotaha ko eni ʻoku ʻasi hake ʻi he telefoni ko e hingoa ko ʻAiona. Mālō. Ko e taha eni ko ʻAiona, kātaki fakamolemole ʻo meʻa mai ke maʻu atu e telefoni. ʻOku ʻikai ke sau mei he Kātaki ko eni kuo maʻu e tokotaha ʻoku ʻi ai e telefoni. ko ia ʻa e siasi. ʻOku fakamālō atu foki ki he siʻi songa tauʻatāina ʻi he tokoni mo e ʻofa ʻoku mou foaki he ʻaho ni, ʻoku feʻunga mo e taʻafi 300 ʻo Uēsili Talanaki, ʻenau tokoni naʻe feʻunga mo e 1520. Ko e tokoni ko ia ʻa Helen kae ʻumaʻā ʻa Ruth Gray, pehē foki kia Lucy mo Regina, ʻumaʻā foki e Singa Faʻē, ko e tokoni mai ki he ngāue ʻa e siasi, ʻa e feinga taʻu mo e 1330. Mālō atu, mālō atu e ngaahi paʻanga ko e tokoni. ʻOku fakamālō atu ʻoku ʻoange ia ki he mokopuna ko eni ʻo Mele Moli.